Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Кемӗр тӑрӑхӗн кӗпӗрнаторӗ Амантулеев ячӗпе телеграмма янӑ. Унта вӑл суту-илӳ центрӗнче пулса иртнӗ пушара пула ҫынсен пурнӑҫӗ татӑлни пирки тарӑннӑн хурланнине пӗлтернӗ. Пуш уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Раҫҫейре хурлӑх кунӗ тесе палӑртнӑ. Ҫавӑнпа та эпир те хамӑр кӑларӑмсен ярӑмне улшӑнусем кӗртрӗмӗр. Куракансем пире ӑнланасса шанатпӑр. Паян Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн черетлӗ сессийӗ те пӗр минутлӑх шӑп тӑнинчен пуҫланчӗ. Ун ӗҫне Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Кун йӗркине ҫирӗплетнӗ хыҫҫӑн депутатсем ҫӗнӗ закон проекчӗсене тишкерчӗҫ. Ӗҫлеме пултаракан сусӑр ҫынсене ӗҫпе тивӗҫтерессинче малашне улшӑнусем пулмалла. Калӑпӑр, 35-рен 100 ҫын таран тӑрӑшакан предприятисенче ӗҫлекенсен йышӗн 2 процентне сусӑрсем валли пӑхса хумалла. 100 ҫынран пысӑкрах организацире вара сусӑр ҫынсене ӗҫе вырнаҫтармашкӑн квота 3% таран пулмалла. Саккун вӑя кӗрсен республикӑри тата 500 яхӑн сусӑр ҫынна ӗҫпе тивӗҫтерме май килӗ. Предприятисенче, учрежденисенче ку таранччен 100 ҫын ытларах ӗҫлет пулсан 2% ҫын ӗҫе вырнаҫтармалла инвалидсенчен, ӗҫлеме пултаракан инвалидсенчен, кама ӗҫлеме разрешить тунӑ медико-социально-экспертная комиссия. Ҫынсене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси тӗп ыйтусенчен пӗри. Ҫавна май республикӑри районсемпе хуласенче халӑх дружини ытларах йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Полици ӗҫченӗсене пулӑшакансем хурал тӑнӑ вӑхӑтра сусӑрланас пулсан е инкекре пурнӑҫран уйрӑлсан вӗсен ҫемйисене пулӑшу парасси те пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗҫ депутатсем. Чӑваш Енри физкультурӑпа спорт тытӑмне те улшӑнусем кӗтеҫҫӗ. Малашне спорт ӑмӑртӑвӗ вӑхӑтӗнчи лару-тӑрӑва сӑнакан медицина ӗҫченӗсемпе Министрсен Кабинечӗ тивӗҫтермӗ. Ыйтӑва спорт ӑмӑртӑвне йӗркелекенсем татса парӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Денис Ноздрюхин.